Kawijakan bebas visa katureksain patut kaselehin malih, pamekas majeng WNA sane prasida malaksana kaon ring Bali. Parindikan puniki kadasarin antuk kasus penipuan cyber sane kapanggihin ring makudang galah sane sampun lintang. Ngarepin kasus penipuan utawi cybercrime sane kalaksanayang krama Tiongkok ring makudang galah sane sampun lintang, kawentenan WNA kajantenang ngicen pawasana kaon majeng Bali. Antuk punika, panureksan majeng WNA kaptiang mangda katincapang malih. Bali majanten setata nyanggra becik kawentenan WNA wiadin sane kayun jenek ring Bali. Nanging angga keamanan wiadin kelurahan kapatutang mangda setata nureksain kawentenan krama ring wewidanganipun soang-soang. Pangurati pariwisata I Nyoman Sarjana maosang kawijakan bebas visa majanten patut kaselehin malih, pamekas majeng WNA sane katureksain prasida ngicen pawasana kaon majeng Pulo Bali. Saya melihat seperti kasus yang terjadi banyaknya marak orang Tiongkok ya waktu ini ya, yang terjadi cyber crime di Bali. Nah, pengawasannya kalau tamu asing yang tinggal di rumah-rumah penduduk, menurut saya itu tidak masalah, tetapi bagaimana harus tetap mengadakan satu laporan kepada pihak berwajib, mungkin pengkajiannya kepada tamu-tamu yang memang untuk keuntungan buat masyarakat. Jadi tidak untuk semata-mata banyaknya datang tamu ke sini, tapi tidak memberikan manfaat kepada masyarakat itu yang, nah, jadi mungkin cek negara-negara mana, kemudian relevansinya dengan kita. Penipuan cyber sane nyerengang WNA Tiongkok kaptiang kanggen pepelajahan, mawinan samian angga taler waspada majeng WNA sane jenek ring Bali. Mangda sampunang kantos ngaunang pariwisata Bali ring ajeng internasional. Andika.